أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Tarekat tuo, tambo alam, pangajian tubuah. Jiwa, tubuah yang halus. Raga, tubuah yang kasar atau badan. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Baru Indonesia merdeka. Baa mangko paralu bana jiwa ko dibangun? Sabab jiwa ko lah nan mangandalian badan. Baa caroe jiwa jo badan supayo sakato? Kalau indak sakato, munafik namonyo, lain di muluik, lain di hati. Minang mangatokan tuah sakato atau al-ikhlas. Sabda Nabi, Bismillahirrahmanirrahim. Al-ikhlasu ruhul ibadah. Ikhlas itu adalah ruh ibadah. Nantikan episode selanjutnya. Setetes jadikan laut, segenggam jadikan gunung. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.